T'excuses pas et mange tes bonbons. Franchement, j'ai archi les nerfs. Et toi, ferme ta gueule, t'as la gueule de Bouddhair. On n'est pas fait du même bois. Ma réalité te ferait très peur. Ma cité est pleine et pleine de scarla. Ton quartier est plein de traders. On va vouloir faire. Hey, le choker. Voilà, ça me fait de la peine quand tu stresses. Wojtek t'a appris à faire de bonnes phases, mais il aurait mieux fait de t'apprendre à sortir une anti-sèche. Mets le pistolet dans ta bouche. Suce le flingue. Si tu mets les dents quand ça touche, c'est sûr je te flingue. Bam! Ça blasse ses amygdales, une décharge dans le fond de la gorge. Pour toi, c'est un classique familial. Ils ont fait une centaine de balles au assis, sans quasiment jamais gagner. Donc, il a parti sa ligue de compliments, parce que personne ne peut trouver d'angle pour le complimenter. Le plan parfait! Le plan parfait! Mais non, mec, du coup, les clashs compliments, c'est vachement mieux. Hey, mon petit crap est cancéreux. T'es pas une lumière dans un coin sombre, faudrait la mettre en veilleuse. Sérieux, faut ta ligue! Un peu suck my dick! Oh. Tout ce que ça fait me dire, c'est que t'es pas capable de tolérer le jeu, malgré que c'est ton air d'aveu qui nous rend haineux. Je vais te faire des aveux. On pourrait tester toutes les mères en France. Je parie pour sucer les queues, c'est sûr, c'est ta mère la mieux! Oh. Non, non, non! Écoute ça! C'est pas la peine d'essayer de chanter! Quoi, t'as pas compris pourquoi il essaie de me planter? Écoute ça, mon gars! Ici, je vais juste me démener. Je sais que mon souvenir va venir te hanter, mais si j'ai créé ta mère la mieux, c'est juste pour que tu puisses venir dans ma ligue, pour que une seule fois dans ta vie, ta mère puisse être complimentée. On continue les délires. Si tu croisais ma mère, tu as parlé d'elle, mec, elle te dirait viens Viroc, allez viens, on se balade. Je vais te dire que dans cette rime là-dessus, elle te rendrait malade. Elle te dirait que tes rimes, franchement, elles sont très fades. Mon fils, il a peut-être sucé un flingue, mais dans ce cas, toi, t'as sucé un lance-grenade. Je pars en impro depuis le début. Je m'en fous, je mets le feu. T'as compris qu'ici, moi, les minutes, j'en dépasserai même deux. J'emmerde Donny et ses quatre de 1 minute 30 où je peux pas faire ce que je veux. Mais ce soir, je vais te puncher, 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 puncher jusqu'à ce que toi et moi, on ait autant de cheveux. Yo, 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 yo. Ah, motherfucker! Je te fais sucer une barre de trappe, il éjacule dans ta bouche, tu dis je garde, je crache, j'envoie des renards violer ta grand-mère, même si elle a de l'âge, fils de pute, il crache dans sa chatte, ça fait de la marmelade, fils de pute! Yo, depuis tout à l'heure tu fais des gestes, mais il y a un truc que je comprends pas, ça sert à quoi de faire des gestes? Avec tes vaches, ils les voient pas. Ah, on me dit... T'as demandé au caméraman de filmer ta meuf? Il a demandé au caméraman de filmer sa meuf? Donc t'as demandé au caméraman de filmer ta meuf? Pourquoi t'as demandé au caméraman de filmer ta meuf? Elle est moche! On n'en veut pas, conseil pour ta vie future! Confond plus le cabaret sauvage et le salon de l'agriculture! Tu nous l'ex... Arrête d'esquiver. Tu nous l'exposes comme un trésor, elle vaut clairement pas de l'or. Et puis pense à tout le monde, Marty, il y en a qui mangent pas de porc. Quand je le vois jouer les coqs devant elle, j'entends cui cui. Quand il a demandé en mariage, elle lui a dit oui, oui. Non, je rigole. Bon, tu parles de ma meuf. Bon, j'avoue. Moi, quand je touche une meuf, je suis un canard. Faut que je l'aime, tout ça. Toi, quand tu touches une meuf, connard, faut que tu plaides coupable.
Non, mais c'est vrai que ma meuf, elle a des trop petits seins. Pour les voir, faut être trop petit sien, mais avec moi, elle est aux petits soins. Quoi, quoi? Non, mais c'est vrai. Ma meuf, c'est une drôle de princesse et je parle pas d'apparence. Toi, ta meuf, elle bosse à Porte de Vincennes dans une caravane blanche. Qu'est-ce qui se passe? Attends, qu'est-ce que tu me parles de meuf avec ta tête d'ornithorynque, là? Attends, le mec, il parle de meuf, Théma. Hey, ta meuf se fait brancher de partout. Elle a toutes les péritelles. Elle fréquente les bars à chicha, foussal. Elle a un double stérilet. Sa chatte crie plus souvent 9-4 que tous les couplets de Kerry James. Mais par rapport au fait de te connaître, par contre, j'ai mes limites. Hein. Si t'as des délires sexuels étranges, je veux pas en connaître l'existence. Par contre, j'ai une seule certitude, c'est que t'es une femme fontaine, de jouvence. Non mais... T'as dit que je suis une femme fontaine de jouvence. C'est vrai que t'as de quoi t'en vanter, parce qu'il y a que le flot de tes compliments qui sait comment l'alimenter. Ta face sur le tampon, ta femme, la carte électorale, c'était Pierre-Emmanuel Barré au passage. Sa vidéo a plus 1 million de vues, comment veux-tu qu'on sache pas? T'as un copycat aux yeux de tous les sondages. T'écoutais France Inter, t'étais prépubère, tu penses que ça te donne un ton sage? Fais comme un guêpe à nécrophile et pompe des trucs de ton âge. Oh, avoue, tu t'es retenu de faire la face sur Kevin et les moulures. J'ai envie de te gifler, mais tu serais capable d'employer une doublure. Parce que toi, tu utilises toujours des carottes pour avoir l'avantage. C'est quoi la prochaine? Le gars qui t'écrit tes lines va faire tes textes en doublage? Parce que là, jusque-là, tes prestations sont plutôt chaudes. Et ça, je pense que c'est parce que Saminem a zappé de t'écrire ton choke. Donc, pour la troisième fois, je m'excuse auprès des trisomiques, mais tu balances tes punchs au hasard comme un gogol dans un shifumi. Contre Bramzo, t'as dit Bougnoul, il devrait engager des poursuites. Oui, mais contre qui? Parce que c'est pas Andra qui est raciste. Le raciste, c'est celui qui écrit pour lui. Hey mec, tes flips sont toujours meilleurs que texte. Me parle pas d'écriture. J'ai dû tremper ma plume dans le goudron soir au cabaret sauvage pour te faire bouffer le goût de la hure. Normal que de clasher ça m'énerve. Dans ce milieu, moi, ils veulent jeu dur. T'as parlé de Saminem, mais contrairement à lui, j'ai rappé plus de 2 mesures. Puis juste comme ça, tu dis que je pompe des phases, je recycle, tu viens End of the Week, moi aussi je sais faire de l'impro, t'inquiète pas, respire pourtant. Si tu fais le fou encore une fois, je te brise dedans. Tu dis que j'aime recycler, la seule poubelle jaune que je connais, c'est la chatte de ta meuf quand je pisse dedans. Puis... Ok, c'est le moment où vous allez me donner des mots. Pour que je puisse construire mon round. Voilà. Qui me donne un mot? Blablacar. Blablacar. On pose autre chose. Prosélyte. Prosélyte. Ok. Ça veut dire quoi, prosélyte? C'est quoi? Ça veut dire quand tu veux répandre la foi. Quand tu veux répondre, répandre la foi. On l'applaudit aussi, pareil. Répandre la foi. Voilà. Et moi aussi. Tartiflette. Ok, ça au moins on Tartiflette. Et gitan, c'est ça. Ça va déjà être assez galère. Je pourrais toujours continuer. Je pars dans cette littérature. Je sais que pour toi, j'ai juste envie de te donner des choses qui sont pures. Tu sais que je pourrais continuer, même dans cette voiture. Et là, je fais des rimes. Ah, le bâtard. V'là le canard. Lui, on lui a payé l'avion. Moi, j'ai dû venir en blablacar. Je continue. Pour moi, t'es un vrai mythe. Je sais qu'il n'y a qu'une seule chose en laquelle je crois, et c'est ta bite. À ce niveau-là, on sait que je deviens sans limite. Ta bite, elle peut venir jusqu'à mon foie, et ce sera ma façon d'être un prosélyte. J'apprends. Adonis, il valide parce que c'est des trucs sales. Il est là avec ses bombers. On sent l'école que tu représentes avec ses raiders. J'ai juste envie de te dire qu'ici, maintenant, je pars, je deviens trop honnête. Je sais qu'ici, je pourrais devenir ta marionnette. On sait que ici, je ne t'ai jamais tenu tête. Vas-y, prends-moi, mets des patates, remixe-moi, mets de la poutine. Ce sera encore meilleur qu'une tartiflette. Mets-moi une gifle. Ce sera cette tarte qui reflète tout ce que tu pourrais avoir dans cet espoir.
Mec, j'irai tellement loin. Je sais que ça refera toute l'histoire. Maintenant, je sais que si tu me pousses, tu me pousses, tu me pousses à aller bien plus loin que Madou un soir. Bien, on pourrait le faire. On est tous ensemble. On sent qu'ici, je vais pas t'enrhumer. Tu veux comprendre pourquoi? C'est l'enclume et on sent qu'il va me fumer. On sait qu'il y a la rime qui chope. Écoute ça, moi je vais être le poumon et toi la clope. Si t'as pas compris pourquoi ici il y a la rime qui se tend, jamais je me détends. On ira ensemble et je te protégerai comme un soldat même en Afghanistan. Je ne sais pas ce que je prétends. Je pourrais dire virote en chantant. Mais ce qui est sûr, c'est que ce soir, t'es ma Esmeralda et je reste le gitan. J'enroule un long, je suis bloqué dans mon ombre.